Dasches ABC. Telежка, der Einkaufswagen. Grib, der Pilz. Закупать, einkaufen. Продукты, Lebensmittel. Arbuß, die Wassermelone. Lug, die Zwiebel. Мыть, waschen. ßel'direj, der Sellerie. Открывать, öffnen. Мешать, mischen. Соль, das Salz. Приправа, das Gewürz. Paprika, die Paprika. Помидор, die Tomate. Мясо, das Fleisch.
Пробовать, kosten. Танцевать, tanzen. Морковка, die Karotte. Петрушка, die Petersilie. Приятного аппетита! Guten Appetit!